Ja meie tänase blogi lõpetab siis või vestlusringi või teemablogi, kuidas keegi soovib, pärijate pole pärandit. Lõpetab Rein Einasto, kui ma tohin aulikult teda nimetada ka Paevanaks, ma loodan, et ta ei pahanda selle üle. Ja palun siis siia Paevana, kes hakkab rääkima vahepealsetest kui meie aja algusest ja meie paikse eluviisi ja kodu kujunemisest ja vahepealse. Ja üksiti annan ma selle musta häält võimendava listapuu üle tänase suurepärase ürituse korraldajale Aarele, kes jätkab siit, kust mina praegu nii-öelda pooleli jätan või lõpetan. Kallid kaasteelised, austatud aatekaaslased. Öeldi juba, olen Paevana, pärit ka sealt Lõuna-Eesti poolt, isa Võrumaalt, tema Valgamaalt. Ja ma tahaks küsida, millal algas Eesti aeg? Sellele võib küllalt erinevalt vastata. Tavaliselt arvatakse, et Eesti aeg algas omariiklusega. Aga kuidas jääb siis ärkamisaeg? Kas see polegi Eesti aeg? Või võtame muiste iseseisvusaeg? Kestis 1000 aastaid. Selle lõpul olid meil juba selgelt riiklikud struktuurid, maavanemad, kõik olemas, juhtimissüsteem. Kindlasti oli see ka Eesti aeg. Ja küllalt tavaliselt ka on siis teine Eesti aja alguse mõte, kui meie kauged esivanemad läksid üle vaiksele eluviisile, tähendab põllumajandus pluss karjakasvatus vanadel loopealsetel. Kuskil mujal ei olnud inimene võimeline veel metsast üle käima, aga loopealsed olid selleks kohaks. See kujunes maailma kõige põhjapoolsemaks maaviljelusalaks ja kui meil seda rahvuskivi ideed serveerisime, siis oli see ka kõige kaalukam argument, miks just paekivi võiks olla meie ja peaks olema meie rahvuskivi, sest siin jäime me elama siia, kus me praegu ei oleme. Sellel ajal oli võib-olla üks kõige suurem leiutis, millest täna ei ole juttu olnud, aga peaks olema, see on rehielam. Kuidas sündis rehielam? Selle kohta on Kunstiakadeemia õppejõud Jüri Soolep, kes ei uuri mitte niivõrd arhitektuuri, kui läbi arhitektuuri tolle kauge aja mõtteviisi. Ja siis tema järeldus oli lühike. Suvel oli, mis asi? Suvel oli veel püstkoda elamiseks, talvel saun. Saunast on pikalt juttu olnud. Püstkoja ehk suveelamu ja talveelamu ühe katuse alla viimisel sündiski rehielam. Kõige ratsionaalsem elamine, kus kõik oli siiski ühe katuse all ja kaitstud. Nii et see on selle muistse iseseisvusaja võib-olla kõige suurem saavutus, mida nüüd praegu juba võistlevad, kus siis leitakse see kõige esimene. Kas on siis mulgid esimesed või on seal võrokesed vanemad. No selle üle ei ole meil põhjust üldse arutledagi. Üks esivanemate saavutus niikuinii. Aga looduse mehena ma tahaksin püstitada veel kolmanda Eesti aja võimaluse. Millal sündis Eesti loodus? Elusloodus on üks, aga see, millel me praegu elame, see aluspõhi, see vana, kas see ei olegi Eesti? Ta on nüüd seda juba kaua aega, tänu sellele. Me kasutame mõistlikult maavarasid, aga ikkagi päris mõte sellel kivil on midagi, et me seisame igaviku peal. Nii et see on siis juba 500 miljardit aastat. Sinisavi, paealune, on kõige vanem
veel kivistumata sette maailmas. Kujutage ette, 500 miljardit aastat sette pole kivistunud. See on täielik uunikum. On terve rida teisi uunikume, kus me oleme oma looduse poolt maailma suurimad, nagu põlevkivi, ütleme ka see lubjakivi, Pentaverus või Borealis, kogu Pandivere kuni Haapsaluni, tugev ja hea ehituskivi, parim lubjapõletus, toore ja nii edasi. Aga nüüd küsime siis, kes on veel vanemad? Soomlased ja rootslased elavad juba vundamendi peal vähemalt 2,5 miljardit aastat. Ja kõige vanemad kivimid on ja aluspõhi on laplastel. Maailma kõige vanemad kivimid on just Koola poolsaare ja seal Põhja-Norras, teisel pool Põhja-Gröönimaal, siis Koorkeni veel polnud. Nii et need on nüüd kõige vanemad oma looduse poolest. Aga see on üks asi, vaade minevikku. Tahaks ikkagi mõne sõna öelda ka seda, mida siin väga ilusti Ivar Raig lahti mõtestas, mida meile siis kõige rohkem lähitulevikus vaja. Kui me tahame säilida ja säilitada kõike seda, mida me väärtuslikuks peame. Ta ütles, et meil on vaja tõesti uue ühiskonna arengu ja uue ühiskonna aluspõhimõtteid. Ütleme siis niimoodi teaduskeeles, meil on vaja tulevikuvisioone ehk tulevikumudeleid ja just nimelt selle väikese rahva jaoks, kes me oleme. Me teame küllalt hästi, et samamoodi edasi ei saa. See on ainult 10 aastate küsimus, et see läheb täielikku kaosesse. Juba Rooma klubi kuulutas 65. aastal, kui suurriigid ei võta kõige radikaalsemaid muutusi oma poliitikas, siis 25-30 aasta pärast läheb ühiskond juhitamatuks. Pangakriisid näitavad hästi, et see aeg on nüüd käes. Nüüd küsime, kuidas me näeme ettepoole? Ega ei näegi. Aga me võime praegu öelda terve rida punkte, mida enam ei tohiks teha. Ja üks olulisemaid asju kahtlemata on see, et me nii loodust, aga eriti inimest, tema vaimset keskkonda edasi enam ei reostaks. Üritaks puhtuse poole. Aga puhtus tähendab hingeharidust. Hingeharidust on praegu järjest tundub nagu vähe. Vähemalt meie oma vanemad rääkisid, eks ole, et ausus oli nagu iseenesest mõistetav asi. Nüüd on vastupidi, valetamine hakkab peaaegu riigijuhtidel iseenesest mõistetavaks muutuma. Tulevad rasked asjad välja ja ei mingeid kohtu. Protsess. No nii, mina tahaksin mõned punktid, see on improvisatsiooni korras, millele siis peaksime toetama, kui seda tulevikuvisiooni oma jaoks hakkame välja töötama. Tähendab, üks asi nii kriitilises seisus on ikkagi pöörduda tagasi inimese olemuse juurde. Inimese olemus ainsa vaimse liigina on vaimsus. Mis on siis tegelikult vaimsus ja vaimu produkt, kultuur? Tähendab, kultuuri prioriteetsus on esimene nõue. Majandus on vahend, et olla kultuurne, et elada. Aga kultuur peab olema prioriteetseks, eriti poliitikas ja samas majanduses, kus kogu aeg vahab see, mida me hingekultuuris ei talu. See tähendab, seesama ebaausus. Teiseks peaksime võtma, tähendab, et ühine, seda on korduvalt täna öeldud, ühisväärtused oleks ülimuslikud era- ja muude huvide ees. See on jälle see tagasiminek, kogukondlikkus. Suur tsükkel on uues faasis ja see on läbi looduse ühiskonna kogu aeg olnud kõik tsükliline, see globaliseerumine või
kuidas me teisiti nimetame, pole tähtis, on oma põhiväärtused juba saavutanud. On maailmasüsteem, nii kaubanduslik, on infosüsteem, on kõik see. Nüüd, et edasi elada, on meil vaja väärtustada kogukondlikkust. Nii alates väikesest kogukonnast, perekonnast, edasi külakogukond, siis ütleme linnaosa, rahvus ehk riik, planeet, kui ta meile on kodu, siis me oleme kodanikud. See on võib-olla suurim. Kosmosesse ei ole põhjust veel minna. Aga kodu ja pere, see tuleb jälle tõsta samamoodi ausse, nagu ta kunagi meil oli. Ja võib-olla pole isegi kunagi nii olnud, kui ta on nüüd edaspidi vajalik. Sellele juures otse kohe tahaks öelda nii emalikkus kui isalikkus. Peaks olema väärtused ka jälle ülimuslikud. Miks meil isa ei väärtustada nii, nagu ütleme, ema ja jälle emalikkust ei väärtustada laias ühiskonnas, nagu ta peaks seda olema väärt. Need asjad väärivad järelmõtlemist. Ja siis räägime ikka sellest, kahtlemata sellest vaimse keskkonna reostusest. Kuidas sellele vastu seista? See tähendab hingekultuuri süvendatud käsitlust kõikides valdkondades. Veel on minu arvates üks oluline punkt ja see on see geopoliitiline aset ida ja lääne vahel. Lääne väärtushinnangud ikka kõigide soovide maksimaalne rahuldamine, see viis juba hedonismi ja kõik senised tsivilisatsioonid on selle pärast ka hukkunud. Kas meil nüüd on eeldusi sellest hukkumisest hoiduda? Ainult siis, kui me võtame ikkagi vanade aastatuhandete idamatarkuse ka ja nimelt loobumise kultuuri. Loobumist kõigest mittevajalikust loobumine peaks saama meil ka üheks moraali, tuleviku moraali aluseks. Nüüd küsime, palju võib veel punkte lugeda? Ei olegi tarvis. Tähendab, need kõik peaksid olema meil vaimse eliidi põhimissiooniks, et lähiaastatel sellised mudelid, neid võib mitu olla, visioonid luua ja avalikustada. Ivar Raik ütles õigesti, kutsus üles, hakkame arutlema avalikult, teeme foorumeid nii edasi. Algus on tehtud, see peab kestma. Ja viimase üleskutsena ma tahaks, kuidas öelda, südamele panna just nimelt kunagine EPA, kus oli hea sotsioloogia kabinet ja sündisid need maarahva elujõu väikesed raamatud. Nad on bibliograafiline haruldus. Seisan 2 aastat järjekorras, ei keegi ei too ära. Minul on soov, et need vääriksid kõik 3 ühte köitesse taas uues trikk teha. Seal on aegumatuid väärtusi piisavalt, et teda hoida ka meie praeguses ja nooremas põlvkonnas nii-öelda raamaturiiulil kui käsiraamatud. Aitäh!